Ka jinei kisan u, na jinei kisan u jong nahetsah nom pouve ti ahile, adih in. Ahivang ka jinei ka chanei kisan u kahetsah soh kei uva le aman itiham khat a, anel kha kit ding ahin. Hichan gei lom lom vang chun hetsah soh kei pounge hepu, nei ngaidam uvin. Akin thupi hin rol khat khat nam teng le vang chu kihaimil lou ding ahin. Ka insung uva ka kin a kisan u kahet, ana het ding ahile vang chun, lou teng le, neina seiset kha diu ahin, kihethem mai tin. Anopna kaga sei hin, ta jong hin. Tuni nikho hin, ijat ham khat in jong, ihet diu jong um, ihet lou diu jong kagingchan. Insung thusim hi, kei kin khat um teng le, koi chu koi ham ti akihet soh lou uva ahile, thusei le sa jeh kihet ji lou ahin. Tuni jong langa, gamkon te ho, ti tau tin, inkote ho. Ama hi tubur ahin, ama hi tucha ahin, ama bebul ahin, ama apa len, anu len. Ihung kiti uva ahile, ngailut thilpeh a kona chu ihung khen uva ahile, chuchun thusei le sa hung nom jep in. La chu mi khat chu kinepi tan tou tan ma khu, insunga dinga lamkai pen, abebul ham, tubul ham khat te kinepi ta. Ama mai ji ve ve na, be chapa, bebul pa hung ding lou, tile khulam ta khat hung ding doh kit na le na kitoh thei lou ahin. Hia hin kin kanei nei jouse hin, kasei jin. Hi tunin jong. Keiho insung jong hi, mi ha het soh lou ding jong kagingchan. Kasei tan kapa ten la, aten hi kapa ten hi jo ding doh tan hetauvin. Jo a, Ngoulim pa ka u, laiya toupa ka u khu ahile. Kapa te thum lah a alen pen pa chapa ahin. Ka upa u ahin ama hi, kanu le kapa hi ama hi aum hon tapon. Ama hi keiho insunga dinga hi mi upa kanei jeh ahin. Hintin, hiche chu neokhat, jo a hung houlim chu itile kei jong hi apa len u kahin. Ani nema dinga apa len kahin. Apa penpi la a upa pen kahin na. Ama hi ka upa u chu hi kit na, apa len u chu ahile, kapa te thum lah a alen pen pa chapa hi ka upa u hi kit na. Ka chate ho dinga chu apa len u hi kit thotho ahin. Hiti tabang khat hi jeh chun, iti dan a apa len jong langa houlim a, apa len jong langa um kit na nati kha u naboi diu jeh a chu. Neokhat kaga sei theng jep ahin tin. Kipa umin, aban kit na. Insunga hi kin khat, neokhat kanei teng ule, ka u te ho, ka nao te ho hi ha pan pan in apang jiuvin. Tunin jong, keiho ucha hi penpi pasal gup toh numei sagi kahiuvin. Nei lungdonpi hiuvin lang, Pathen phattheiboh kachan u ahin. Ahivangin 2015 kum chun, ka naote lah a tua, ka nao Lalboi, anoiya pa hi. Aloipa toh gamchena a, aloipa in ahin sukha in adam jou tapon. Chanu khat anei jin, ama dalhah kon chet chun anao khat apa umlou nung, lhakhat jou ham khat nin apengin. Ama chun eidalha tauvin. Kei jong adang chengse Pathen jal in kadam uvin. Anite ho lah hin, anite kati le, kachanu nga ni nema da kan sei ji hi na. Anite ho lah hin aneo pen nu vang hi ajinei hih lai jin. Ajinei lou vang chun tunin a u te hon, anu lam in ala lun, iti kilah lun ham kahepon. Ajipa bihel a anu lam a la lun, iti kilah lun ham kahepon. Agu agun tiu jong hi khan in tin. Hiche amaho hi, kin khat kinei teng le, ka u te ho, ka nao te ho hi, pan hatah in la jiuvin. Hiti chun tunin jong ngailut thilpeh hoitah in pe kit uvin. Hiche ho jouse hi insunga inei lel, ihahsatna, ihunau ahi jeh chun, amaho jal hin ichan ngem khat in mai ana kinei jin. Anite ho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in atoh atham nau jouse aphatthei boh hen ti hi kaga seidoh nom ahin. Aban kit a, join, ahung houlim tan, agimnei ho, ti taute insunga dinga nulam ho. Insunga nulam ho kiti teng le, kei hin, ka insunga hin, nulam ho hi, numei ho chu loi khat in, numei ho chu nulam hi ti nau hin. Nulam a hi, numei ho hi kamin pha ngai lou, kamin pha behseh ji lou hin. Pasal ho hi, thusei la sah pang u, numei ho chu tong a pang u hin, hitia chu kakivaihom u hin. Hihin, atua hung houlim pa chu ahile, Ka pa te la alen pen pa chanu, alen pen pa to pha ahi je. Ai tu sio si lang pe khoma jing ka an del u hi. Amo si si hin jan pan an del uvin. Ama jong hi kipa um tah ahin. Thusei jong afel in, panha tan an lan, gamla pi tah ahi jong la ahung hung jing in chulai mun ahin. Phat ahung la jin, masan jong phat ana la jin, nulam phat. Hichun amaho, nulam ho in jong insung kin kanei seh u le, hitabang hin ngailut thilpeh, ahilou le insung ichan ham khat in aboi lai khat a eihung hupeh jiuvin. Hichun phat jousen jong amaho kamin pha khapon, hichun tu chunga hin hitabang a insunga kona potdoh, numei ho a kona, nulam ho, nulam sanggol ho ahin, amaho jouse chunga jong avel in insung upa khat hina in kipa thu kaga seijin, Pathen in atohna jouse a phatthei boh hen lang. Chuteng le, tunia hi insunga nulam ho hi, tunin tucha bia chu kithopi dingin langa khun mess lang hung kape doh u ahin. Hia chu tuni hi thanei ding sen ahin, hia chu huipi nunga bang jeng ahi.